Hey everyone, welcome to my YouTube channel. Jo, arve kejang lok jo, nangpaklang badai. Jo, arve kejang lok jo. Ke lapu paklang badai ho son ho jo. Jo, arve jang lok sita. Osomar atum hedi cricket pathulo. Lake. Cricket pathulo. Jo. An arve jang. Aphrang bihek ko ahut ke lason lo ne, netum ta he. An arve kejang ta cricket pathupo. Arve jang pu ta chinilo, chitut repo ho. An arve jang pu ta pathu repo. Aphrang bihek ko he ke hedi mane an arve jang pu ta pathu repo, arve jang pu ta chinilo, iphu sudai pu ta lahai chinilo, ekdom pathu, ekdom ning cheparong enjoy. Cricket pathu ma pathupo. Aphrang bihek ke lason lo netum ta. Aphrang pathupo dei. Jo. Khela ma khela lo lo. An arve jang ta. Mo pen latum dak lok si khela dei. An arve jang ta. Kethur pen vang chui jo. Nangtumphan eson hormung paklang ponji ko. Eson amir langmesen nangpaklang ponji ko. Ke arve ta jangso ta li jo. Sita ne eson hormung paklang ko dei non. Ekdom pisi lok ran ma pulo. Padu ke jo lahai amir. Langmesen san amir abang ke. Jo. Chek ajo. Jo. Amir abang langme-o. Koson ne amir amen abang ke chini den ta. Jo. Lok prat lo. Amir abang lahai lo, lok prat ekdom. Kopisi lok prat ma pulo he, ne. Ha pu pen nanglang lo he. Pisi lok prat ma pute lason lahai amir jo. Pi amir ne, amir abang ke chini. Amir amen abang ke chini. Sita langmesen amir abang ke jo. Ekdom. Do asonte langme-oji. Anparke chek ajo he jo. Chek ajo. Langme-o jo amir abang ke. Koson ne amir abang amen abang ke chinidetlo. Chini pute nangtum nangthan tha. Pi amir lo ne ke ho. Chini alam abang ne. Dak ke apu dopik jo. Jo. Oje. Langmepik. Amir abang. Jo.